U k'aayil Ch'ojóot ku beetik Sipkuuts bejla'e' tumen le ch'íich'a' ya'ab ka'ansajo'ob ku taasik tu kaajil maaya wíinik. Keek túun beya' Ch'ojóot a xik'nal ku bin u síibtik u múulilo'ob iik'e' u yoochel juntúul majan kaaj. A malchal k'ab ti' jobon che'e' u chika'anil bix u p'itik koot juntúul majan kaaj. A bóobojik che' ta'akmil ki' waaje' u ko'oyil bix u k'op joonaj juntúul majan kaaj. A jechik u chi'ibal u loolo'ob síinikil tikin che'e' u ki' tsikbalil juntúul u nojol kaajil yóok'ol kaab. A yúuntúunta'al tumen u ts'uulil paak'ale' u cha'anil u ts'o'onol juntúul puuts' u yokol náajal. A púuts'ul ti' u léech ts'u'uts'ut kon ch'íich'e' u ki' yajil u ko'oko' kuxtal juntúul majan kaaj. El pájaro carpintero es una de las aves de quienes se ha aprendido mucho en los pueblos mayas. Por eso hoy el Sipkuuts le dedica este canto. Dice: Pájaro carpintero, tu montañero vuelo entre las nubes es metáfora migratorio. Tu desesperada garra en el jobón es símil de quien brinca barda de pueblo ajeno. Tus amenazantes picotazos en el granero es la parábola del hambriento. Tu hábil escape del hormigón mercenario es la alegoría de un sureño global. Tu fallido cazador del huerto imperial es la paradoja del Javert de Víctor Hugo. Tu escape del pajarero capitalista es la ironía de la libertad de un prestapueblo.